Berita nauli na sinurat ni si Matius. Pidu 10:4 dungi sar maujui di bege raja na opat sada Herodes berita ni Jesus. Jadi didok matuaka na posona si Johannes padidi doi nong here doi bana sian hamatian ido bain mangula aka gogoan si songoni di bagasan ibana. Adi takup Herodes do si Johannes dungi di hotima jala di bain do ibana tu hubungan ala ni Herodias jolman ni si Filipus angginai. Ai di dok si Johannes do tu ibana idang tama di ho ibana asana naing bunuon na do ibana mabiar do ibana mida na togobi ai doso panuriang do ibana di rohana sida. Alai di ari hatu tubuan di harajau ni Herodes mandok ma boru ni Herodiasi di tonga-tonga jadi lomo maro ni Herodes mognida di baeni marwari maibana mor bagaron mangalehon na pinangidona alai nina boru-boru nau ni ajaran ina daima leo tu au di son tu pinggat ulu ni si Johannes padidi dungi maksa marohani rajai alai alani uwarinai dohot alani yakan narap dohot ibana hudu di labung ni mejai di dokon ma na mangalehon dungi disuruh ma na makotap ulu ni si Johannes si di bagasan hurungani. Jadi dibuat maulunai di atas ni pinggani dungi di leon ma tu buru-burui jadi dibuat buru-burui ma tu inana dungi Roma tu si akasisianai dibuat nasida mabakenai dungi ditanam ma dungi Roma nasida pabuahon tu Jesus. Jadi ubege Jesus lau maibana siani mok parau tu halongonan inganan nasoring. Jadi ubege mana torop mok dalam 4 manasida nasiat akahutai mangihuton ibana dungi laruang ma Jesus siani di ida mahalak masai torop jadi asima rohana mida nasida dungi dipamalu ma akana maksahid sian nasidai alai dungpot ari Roma akasisianai manopot ibana akani nama halongona do ingananon jala nunga salputikina palua mana toropi asalau nasida tua kaladang manuhok buhal nasida alai didok Jesus matu nasida idang pola ikon lau nasida liok kamu ma nasida mangan dungi didok nasida matu ibana idang adong dihami dison ia soholan 5 sagu-sagu dorok 2 deke alai ninna ma bahwa kamu ma itu so tuau dungi didokon mana toropi hudul di duhut-duhuti jadi dung dibuat ibana sagu-sagu na limai dohot deke na duai mamereng ma ibana dopak banua gijang madok mauliate dungi diponggoli ma dileon ma akas sagu-sagui tuaka sisiana alai nasida mangaleon tu na toropi jadi mangat bema saluhutna jala butong bema dungi dibuat nasida ma aka ponggol-ponggol na lubii jadi gok ma 12 hirang alai anggo torop ni aka bawa na mangani aga 5.000 do sopa dohot aka boru-boru dohot aka dak-dadak dungi pitok di das-das Yesus ma aka sisianai lau tu parau pajolo tu beriba uju ibana pamulion na toropi jadi dong dipamuli na toropi nakok tutok ma ibana sasadasa mok tangiang dungi nungabot ari jadi sasada ibana do disi alai anggo parawi di tonga-tonga ni tau doi jala tok sosak do nasida di bait aka galubang ai alo nasida do alo goi alai digaci pau paton di pajaga bongin mijuk ma Jesus mantap poton nasida
Magdalani di kijang tao. Jadi dinani ida ni yakasisia na ibada Magdalani di kijang tawi nunga songon magaharoha na sida akanina ma beguroi dungi mangangguhi mana sida dibain biak di rohana sida alai pitok dipakulingi Jesus mana sida ninama pos magoa muna au doi unak kamu mabiak dungi nina si Petrus mangalusi bana ale Tuhan molohoi doko na gotu ho Magdalan di kijang ni aiki dungi di dokma Roma ho jadi mijung si Petrus sian parawi Magdalan maibana di kijang ni aiki pada poto Jesus alai di idama go alogo na gogo jadi mabiak maibana dungi dinama muka lonong ibana manganggui ma ninna ma ale Tuhan panguruau alai pitok disudukun Jesus matanganai mandaku ibana dungi didok matu ibana siotik hapok seaon bawasa ganggu roham dungi dinabongotina sidatu parawi soma alogoi alai angko akan diparawi Roma masobatu ibana akanin nama tutu anak ni debata doho jadi dong tidak dati nasida mok parau Roma nasida tu laut Genesaret jadi dong ditada aka halak isini luati ibana isuk nasida ma pabawaon tu sadok luat na humaliangi dungi deboan ma tu ibana nasa nahasitan dungi derek-elek nasida ma ibana asa di loas jamaun nasida holan pakilima ni ulos nai dungi saluhutna do nama jamai malum situtu.